ឡើងធ្វើទុកក្នុងចិត្តមិនល្អបានត្រឹមតែមិនចង់ឲ្យកើតទុកបានត្រឹមតែជ្រប់ងប់ទៅក្នុងរឿងហ្នឹងស្ដាយលៀបស្ដាយយោះស្ដាយអ្វីអ្វីដែលបាត់បង់ទៅហ្នឹងសេចក្តីទុកហ្នឹងជាសភាវៈពិតជាមួយគ្នានឹងមោហៈដែលមិនដឹងសេចក្តីទុកជាធម៌ពិតមិនធ្វើពិតហ្នឹងអត់មានទុកទេណាទុក្ខសច្ចៈណា ទាំងទុកផ្លូវកាយទាំងទោមនស្សផ្លូវចិត្តគឺប៉ុន្តែរវល់ហើយមិនចង់ឲ្យមានទុកណាឬក៏ជ្រប់ងប់ទៅនៅក្នុងរឿងណាជ្រប់ងប់ទៅក្នុងរឿងលៀបណាគឺទ្រព្យសម្បត្តិរបស់ខ្លួនប៉ុណ្ណេះប៉ុណ្ណេះត្រូវបាត់បង់ទៅណាដោយ ការរត់ទទួលទានខាតអីអីចឹងទៅគឺរឿងនឹងឯងវាត្រូវស្ដាយកើតឡើងអាឡោះអាឡៃកាលណាគុណចាស់ញាតញោមរបស់ស្រីហើយទឹកភ្នែកច្រើនជាងមហាសមុទ្រប្រົບមើលមើលទៅតើសេចក្តីទុកក្រៃលែងប៉ុណ្ណាទឹកឈាមបើថាទឹកភ្នែកជាវាក្រំនិយមឈាមចេញពីកកណា ខ្លាំងខ្លាជាងយំណាគេឈាមច្រើនជាងទឹកមហាសមុទ្រណាដែលព្រះអង្គទ្រង់ប្រកាសសម្ដែងយ៉ាងនេះគឺដើម្បីលួងលោមអ្នកដែលកំពុងមានទុកនឹងឲ្យធូរស្រាលពីព្រោះអីពីព្រោះកាលណាពុទ្ធវិជិត្រជ្រុកទៅនៅក្នុងរឿងនឹងមិនសមមិនគួរវាដូចជាថាវាសម្បើមណាស់សម្រាប់ខ្លួនឯង ងាប់កូនមួយពីរស្លាប់ប្តីអីអីចឹងទៅវាដូចជាសម្បើមណាខ្លាំងណាអស់ប្រាក់20-30ម៉ឺនដុល្លារអីនោះវាដូចជាសម្បើមណាគេណាក៏ប៉ុន្តែវត្តសង្សារចោលទាំងអស់គេណាដែលកន្លងទៅហើយសម្បត្តិសិទ្ធិសម្បត្តិរាជា ភេជាស្វាមីកូនប្រុសស្រីណាអាឡោះអាឡៃកូនម្នាក់ដែលជាទីស្រឡាញ់នឹងស្លាប់កូនវិជាតមុនគ្នាកំពុងនៅនរកនោះអត់មានការទុកជាមួយទេមកការទុកនឹងជាមួយកូនម្នាក់នេះកូនយើងដែរណាវិជាតមុនមិញមិញនេះណាកំពុងតែលំបាកក្នុងនរកនោះប្រែតនោះ កូនយើងដែរតើហើយមិនក៏ចោលគ្នាផ្លេចគ្នាញ៉ៃនេះមិនមែនចង់ឲ្យយើងចេះតែតាមទៅកើតទុកគ្រប់គ្នាទេប៉ុន្តែវាជារឿងហួសវិស័យណាយើងបានត្រឹមតែធ្វើល្អជាមួយនឹងអ្នកដែលនៅជុំវិញខ្លួនទៅឆ្លប់ជាម៉ែជាឪជាបងជាប្អូនជាញាតិវិជាតមុនមកយើងធ្វើល្អឥឡូវហ្នឹងទៅបើយើងទៅជួយអ្នកដែលធ្លាក់នៅរក ឲ្យរួចមកវាមិនមែនវិស័យរបស់យើងវាហួសព្រំដែនខេត្តស្អីមកដូច្នេះរស់នៅជាមួយគ្នានឹងមេត្តាហើយជាមួយគ្នានឹងការកំណត់ដឹងនៅសច្ចធម៌អ្វីៗក៏វាជាសច្ចធម៌ទាំងនៅក្នុងជីវិតរបស់យើងទាំងនៅក្នុងជីវិតរបស់អ្នកដទៃវាគ្មានស្អីដែលមិនពិតទេ ណាជាមួយគ្នានឹងសេចក្តីទុកសោកជាមួយគ្នានឹងរឿងរ៉ាវអីដែលកើតឡើងសុទ្ធតែជាសេចក្តីពិតណាទាំងអស់ជាធัวដែលមានបច្ច័យឲ្យកើតឡើងណាប៉ុន្តែរសជាតិនៃសេចក្តីពិតនឹងវាកក់ជ្រៅពេកទេ มันងាយនឹងចូលទៅដល់มันងាយនឹងដឹងណាมันងាយចូលទៅដល់มันងាយចូលទៅដឹងរសជាតិនៃសេចក្តីពិតដែលជារសជាតិរំងាប់នៅភ្លើងរាគៈទោសៈមោហៈណាភ្លើងដែលក្តៅក្រហាយក្នុងចិត្តសន្តានវាងាយនឹងក្រេបយករសជាតិនៃសេចក្តីពិតនឹងមករំងាប់នៅទុក្ខក្នុងវត្តនេះបាន សេចក្តីក្តៅក្រហាយក្នុងវត្តដាក់រហូតមកនឹងព្រោះតែមិនទាន់រូបនៅឱសថគឺសច្ចធម៌នឹងឯងដើម្បីលេបដើម្បីងូតស្រោចស្រពណា
cầm chặt băng nơi phơi tóc đay không quạt cho sáng xa nâng về mình nghe chỗ đó nơi nơi thì cái đây bật nâng tiền tài chỉ ao sập đại ắt miên được nông vây ở vây được tây sen nông lộc nịt tê ao sập nằm ấy ấy sầm đạp chia ba rô rú cài nó ngồi sót tiếp ấy bàn na cả đau tay mình mến chia ở sót để ái cầm chặt bong túc nong vật bạc bàn lại miên tề ruột chiết nay chỉ cái đây bết thế được cho nên cầm to chỉ mua chỉ cái đây bết cướp giang nong chỉ vết ấy để bảo đó riêng từ tua đòi ca duôn riêng cầm nót đăng vua chỉ cái đây bết pi rồi bọc bết nâng vinh à rương đây là tu to về máu tới bị ác bị chia để dưỡng cho chúng bẹ những rương men ban rương sóc rương sưu liệt vô kê chmua là bay là ban ấy tới chẳng thế vận tay à vây cả đói để cả máu không chỉ vết sắt để non vô gì cả đây bết máu của cô là ai ai để dưỡng riêng thua tam vợ ông cả na và đập vô vận tích mà đong cả vật khát óc rung chô từ đó thì cả đây bết nâng từ tu kết bình tích ở đằng ruột chiết này chỉ cái đây bật để ngọt rồi ngọt nơi ở phía sang thang ắt miên phê rẽ ấy để rồi vơi để khoa không vật để sang xa lên đi ở phía sang thang nên tiệt tê ở phía sang thang ngọt rồi ngọt thế cứ bình chọt vật đại vật đô bình chê tổ chẳng hay là phí xong khá ngọt quá phí xong khá rồi luốt ớt nè bước để cầm nọt đăng bán nơi xì cái đây bật nì ảnh chẳng phê kịch trời đã chọt tu nà ti để trời tự khoa tư rồi vua chỉ mùi nâng xì cái đây bật còn lên miền nà nì ảnh chẳng đại ruồi âm bi phiệp chiết tia sạc này vọt đại ruồi bi từ run đặc cảm đại chia sẻ cái đây túc lầm ba hót nơi ruột từ tua ban chỉ tham chiết phê rẻ nòng ca mờ thải nòng ca lục rồng đòi chỉ đây vật cảm nâng từ ruồi âm bi từ run đặc cảm để từ chỉnh chân mờ thải ban chỉ tham nâng nè ơ phê rẽ ơ rù vô lấy tầm ơ nâng anh chỉ tì bận và bắt nâng anh ạc miên rô tì bận ấy tì tê ạc miên chăm bạch tê và sân bà thao việt miên ấy ấy này nà thiết ạc chăm bạch tê tì bận nâng trăm tay miên phê rẽ đã cho ơ rù vô tùm nề ngọt cả tăng cả này dặn cái cách để trời thơ cứ thơ sạch hơi nồng cả bạc trong nơi phía đệ nâng quần à hay nâng à vị ba sân á cứ ca khơn cho bạc nè nơi thua bất tam thì cái đây bất cái này chạm tập bây giờ đập và đá vừa là chẳng tới giờ bàn thì phơi mới còn pin đất bẹ mà vẽ mà clear nâng nè vị Vipassana cứ ca khơi chắc ba cứ khơi thua bất tạm bất vị Vipassana chấm ra lần liên bang ca song sai cứ nông bạc để bắt được thua chồng ó chấm nói để ó song sai cứ nửa trăng để khơi chắc ba thả thua chẳng lái ở sai bắt cháy cả là nên chấm nói để ở sáng say không phải để bắt được thổ nè chấm mùi khné nâng cả ở thì đây sáng say nâng về miền ở thì đây sáng say thế thế này nè bởi vậy thì anh sáng với nhá và để sân thị nơi miền có mình miền không mà bài về phù đà hay vật tư ở ruộng quân ở quan đầm bay đầm ao tu luôn ấy phải để bắt thổ dạng nào nữa cả song say nâng bên về mình đăng chỉ trời bạc để bạc cho mình lâu để ở song say bạc để bạc thọ lâu khẽ chia bộ rê trà rực sa hạ ca chỉ mùi nâng sự cài dạ tịch thể chỉ cương rê rèn sa ma bạc đệ bạc tìa phong nom ao vòng về lời phong nè hay chỉ cái đấy song say mình bên là mạ là mô mình nói chừng sắp tại an và quốc đại ca đó
Phật ông sinh đại sơ dân đi, Samadhi dân đi, Panya dân đi. Sơ đề bộ quân ban chìm ra anh hơi, ban ọp rung hơi, nâng ánh thơ ơi, Samadhi nâng ánh, miền thò chả ra, miền an sẵn chả ra. Samadhi đề bộ quân ban vật hạt ọp rung hơi, nằm ơi, bàn nhà nâng miền thò chả ra, miền an sẵn chả ra. Chết đề bộ quân ban ọp rung đời bàn nhà nâng rung mê nhu thót chả sở vạ kỳ lê đồng phùn. Sẵn sàng. Một sắp đặt tại Phật Thàm được rú. Hãy đòi tự tiêm nâng quốc trị cá và ông thầm đại tì rương sở Samadhi bằng nhà. Vì bố Samadhi đề vật quân bàn ốc rung nâng bàn phơi bằng nhà nâng ấy miền thọ chả ra miền an ít xong chả ra. Đây chứ bố ốc chùm ra Samadhi chân thư mệnh tờ. Xong xài. Bố bàn xong xài hơi xuống miền ấy tờ. Xong xài hơi nó từ xài cục và rứ có từ chuộc cho mùi nâng bậc quân là đại nơi nông cùng nất mây anh tu luôn chỉ nhẹ bạc để bạc nâng cứ tư để mà đòn rương để xong xài mau phi sợ ca dạ tự thế vì mình đã xong xài nà đòi ớt sợ ca dạ tự thế thế sợ ca dạ tự thế vì chạy kệ trà. Lê sạc ca dạ tích thế cứ trời tình lê vì chạy cái chà chứ. Nè. Đôi chứ nè. Ca để xong say mau bị vô thầm miên khá luôn dân. Mơ quân cha nhật nhau mơ. Khá luôn dân chỉ nè. Phở xa lời cạp láng khá luôn dân chỉ nè chìm ràng ra mạc thị. Bởi miền sơ chỉ ổ bạc ra. Luôn dân kia nè chìm ràng bị ba sở ná. Bởi miền sơ mạc thị chỉ ổ bạc ra. Anh nâng anh tên. Để nôm ai vô khó. Bỏ thì bạc khó. Xây là bỏ thật ra mà sạc. Có tư ruồi tầng ọ. Nè. Có vấn đề. Cả nàng bởi sự tất bạc hàm. Nâng anh bàn chìm ràng lại. Bởi vô bì sự phê về thù bệnh. Ất khó nâng ai luôn dân kia nè bạc đi bạc. Hãy đấy bạn chỉ ớt khoa nâng ớt luôn dân cho nẹ bạc để bắt. Bởi chân dân ớt bạc để bắt thế á. Anh ấy chỉ cả về mình toàn vô lắm chứ. Đại thà ớt khoa nâng ớt luôn dân cho nẹ bạc để bắt nâng. Vì bố thua bạc để bắt nâng miền hay. Bạn chỉ ớt khoa nâng ớt luôn dân cho nẹ bạc để bắt nâng. Bởi thua bạc để bắt nâng cao là ưng tế. Phơ mạch nâng khơi thua bệnh. Đây mình mến chỉ khuôn dân hay sạch. Thay bởi mình ban khơi thua bệnh ấy lâu ni cần nạ ni. Mình mến chỉ khuôn dân hay sạch tế. Thơ mạch nâng ốc khoa nâng đầm bây ấy khuôn anh bạc đi bạc. Vì trời thì khoa. Thế miên khuôn hay trời khoa nâng ai khuôn bạc đi bạc hay. Bần tay ở lâu ruột thì khuôn anh ở lâu ni ọt miên thóng. Thua bệnh miên. Thế nông lộp tiền phổ mùi ni. Lộp ná có miên thua bệnh. Vẫn tại để thua bất nâng vật gót nó mau bị miên bản nhà chạy khó. Đôi chỉ miên rút vật gót ai khơi mau bị miên thế. Mau bị miên chạy khó bị nhìn chăng ạ. Giang nam anh thua bất vật gót mau bị miên bản nhà chạy khó. Bạn để bắt để thua miên chìa bỏ cả đấy đôi chứ này ảnh. Chẳng vì mình nên chỉ rương đầy dân. Chỉ nhẹ từ thơ sơ. Chỉ nhẹ từ thơ sơ mà thị. Chỉ nhẹ từ thơ bằng nhạy nà. Thua về nơi trông này thạ. Thua chẳng lá với ả sảy bạc cháy cả lại. Ất miền chanh thì nâng rùi tê. Và ông xâm tay thua ấy rồi đó. Ất miền thoát thì thua chẳng lá với ả sảy bạc cháy cả lại tê. Nào. Đôi chân ấy tỏ ông xâm bay. Vì thua đè xảy phải chạy cả tài nâng á chẳng. Sơn xử mà thị bạc nhà trời ốc rung. Nơi khăn ông ở đây giờ mẹ bà có để ông bay bà ca. Tôi chỉ trời miên của sao được tây na chỉ ốc bà ca rạ cả đó. Mình nên chỉ rương để dân trời. Từ thơ của sao dàng đi dàng lúc đầm bay. Ôi mau chỉ ốc bà ca rạ thế. Vì nơi trông đầy thả dùl bì sự phê về thua bích. Cả dùl ní ấy để ốc rung sơ sơ mà thị bà nhà.
chỉ mui cái nền ca ấp rung chỉ mang sự tập than á, sel ấp rung samathi ấp rung panya, chỉ mui cái nền ca ấp rung chỉ mang sự tập than năng ai chẳng, pro bộc quân khnông sa sơn anh miền pro cả đấy chỉ mang sự tập than, còn này hay sel để thắt được khnông bị say, chỉ cần ho chỉ bập bị chết ấy năng giang ná, đôi chỉ bập bị chết, chỗ mà khnông bị sa sơn anh cứ miền chạ tộc để sập tập sel chẳng, đại chỉ chụp nuôi ôp cả ra, đó sự tập than bả bị bập năng, thắt được khnông bị say chỉ bập bị chết nô, còn này. Bất bỏ đi sát nhớ nơi dùng tiện chết nâng bạc để bắt để thù. Cao để an và trái bày đọt hơi có tự tu thì cái đây bàn thả. Và bất bỏ rộng một cửu trắc bắp ở dưỡng bạc để bắt thù. Được chứ nói dưỡng trái bạc để bắt tạm. Bất bỏ đi sát sẽ đạp bàn trong tiện để thả dưỡng bạc để bắt thù. Có bằng tay mình đang thả vây chia tu bạc để bắt để thù nụ. Sẽ đạp bàn để dưỡng bạc để bắt bằng tay dương chiến địa bạc địch bạc mà ông tí mình bàn đăng thật bạc địch bạc thật thua nâng anh anh ấy cứ cao sẽ đập lên tới sẽ đập mình toàn dươn đó là sẽ đập mình toàn dươn ọt đăng thật tua bạc địch bạc nâng cứ nơi trọng nà tể miên tế nệ sẽ đập sạch chạc thua dươn mến bà nha thamạ chạc lưu phê nâng bà nha thamạ sẽ đập dươn miên tế nệ sẽ đập dươn tế để ai sẽ có tua bạc địch bạc bàn mình men dương để bạc để bạc tại thua bạc để bạc cả làng nè ấy tại thua bạc để bạc cả làng ấy bằng nhát bầu thay chỉ để bạc để bạc nơi thua rồi xong thua tam thua hết hay mà thua bạc để bạc nên mình cả tệ về miền cùng nứt khoai khoa đầm ấy ai luôn chỉ để bạc để bạc à đăng thà và ông ơi ắt mà anh chỉ để bạc để bạc đang chẳng cái thua bạc thì bắt ắt cả là thế viên đây khi nông sĩ đây và cầm tu luôn năng ảnh chẳng để trời sẽ hạ cá chỉ mui năng lô phe nè đập nòm cạch pro thì bắt từng o năng đầm bay bàn dạng lý đầm bay bàn dạng nô năng mà rồi phe rồi đó chẳng nè cho ba vượt gọt tới lô kẹ nâng chia bồ rê trà rực á nằm múc đây vượt vượt tư chia tu bạ má tệ thổ nè chỉ mua này ca đây mình liên sở tệ rồi lực đăng nâng ảnh chân vâng nè bạ để bắt tệ thua chia thua bất mùi thân này à sấy và cháy cả lại bạ để bắt cái chỉ là bọc luôn cái nè đập nào tiệt mà bạc để bạc thua chỉ thua bớt mùi thay, à say phải cháy cả lá bạc để bạc cái chỉ là bạc phá luôn, nét bạc để bạc xem tiếc chỉ dương chỉ kế mình miền lời, cứ miền để thua bạc để bạc còn nọ, phút bỏ ra sát không trăng ở khuôn ấy ban chỉ nét bạc để bạc, có phần tay thua bớt thất nơi không ti ngổ ngất chân bộ binh đau phạm mạc để thua. Bộ hai tay mình miên sử tệ mà sử tập bật thàn. Hôm prang ôi prang đầm bay ở khuôn ánh ban chỉ nẹ bạc để bạc. Có bần tay là tập hoa xâm rách về nơi trọng để thả. Thua bất nơi khăn nông ca hôm quát đòi chỉ đây ngọn nghết cứ ca mình đặng. Bởi đang thua bất về ác miên khuôn dương cho nẹ bạc để bạc thế à. Cũng nứt để cất thầy dương bạc để bạc nữa. Trời rùm luôn thua bất nông chỉ vết nâng chào là ớt. Trời tư nâng tì ni bàn bạc đi bạc tì nô bàn bạc đi bạc phơ giang ni bàn bạc đi bạc phơ giang nô bàn bạc đi bạc phơ tam bộ cửa ni phơ tam bộ cửa nục rùm luôn cháu thua bật nè phơ bạc đi bạc thì thua trời mà sắc xa thua bật nông chỉ vật ni bàn bia rửa lê à cùng nất để cất thầm yên luôn chỉ nẹ ruột nơi tiền sóc tiền tục tiền của sao tiền ạ của sao tiền chết thơm tiền chết lử và ông sầm đây thua bất nông chỉ vật rồi ngày này ảnh chẳng nè miền tây sẽ tệ mà sẽ tệ bật than phần nó bởi ôi bật tiếp bằng nhá thua ôi thua bất bật con nông phần lưu sơ vàng ớt miền cứ thả anh tự bạc đi bạc dòng mấy tên á phần tay tu bạc đi bắt cứ chia phần lưu sáng hay phần lưu sáng nơi trong nà nơi trong quân trang nhật nhôm ruột nơi chia bro cả đây nè thua bếp bạc gọt lại đây mình thlọc bàn đăng thlọc thì dương nè khơi thlọc thì dương nè lưu thlọc thì dương đăng thật đau
Vâng tay là lớn à ca đăng thật đau thiệt để đăng thật đau sự phía viết bất mì giác để đăng thật đau thân ông lô cài và tọt lại. Sự đây xong qua thầm miên dương chỉ nhẹ đăng thật đau nâng ấy trời lẽ bọn bàn pro ấy ni anh bạn để bạn để thua nè bảo ăn miên tua bạn để bạn để thua thế ăn khơi thua bết ăn lè bong ăn tạ sẽ nhà tề hay mở cửa từ thua thua bạn để bạn nhà mình say đại chuyện để ao thua bạn để bạn cả lại cứ đáp dồn nè mơ sra là ba nè nè để mơ sra cả đáp ao dồn bị thua bết thua bạn để bạn ăn miên chỉ đạch hạt ớt miên to để sọt chỉ mùi khía nâng thua bạc bắt là xong cua tam thua tuôn khía nâng thua bệnh phơ tiết ban rồi xa xe ban chỉ mà đang xong mà thạ ban tại bạc bắt để thua là xong cua đo thua của bức tư đồng bấy chịa chạy ban nơi bệnh hình tiền ớt miên tề ban ấy nâng chịa chạy ban nông bệnh hình tiền bơ về nơi tới khoa về nơi tới rủ vua chỉ mui cái này nâng khăn đi về nơi tới khoa về nơi tới chỉ rủ vua nông lâu đi về ăn miên phê rẻ đặt cho sò nâng về to tới bán sơn lâu đi tam thì cái đấy bết bán bọc khơi cả đặt trong nơi phê rẻ đo tới khơi cả đặt trong nơi phê rẻ từ khơi tục hành đi rồi khơi xong tới bọt cái cá ngọt ngọt cá rủ vua nâng á nà ngọt à phi song kha nâng á à phi song kha cứ cầm một phục á ngọt cầm một phục ôp bộ bát để phục có ắt miền phổ viện ni rô thô nếp tiền nèm tệ chuyện chẹp ba chuyện buộc đây nếp tiền cứ chuyện ba trong này luật phục ôp bộ bát để phục mình miền cầm một phục mình miền à cầm một phục nâng cứ ca rồi vua ca khoa nâng á hay rồi vua khoa chỉ mui ấy chỉ mui tới ban chỉ khăm nâng chỉ mui tới sự phê vẽ thua trong lâu của mui nâng hay mấy ban chỉ rồi vua mau bị ở ban đăng mà là hơi luôn là hộ nè chập vô thua từng ở nâng mau chỉ trương rồi vua còn cha nhiệt nhiều má về ở miền ấy đây từng ráp ôi rồi vua so nè pro ạ về chia đây mình đăng chập vô ban chỉ khăm một phơi chia phê vẽ một phơi chỉ trương sầm ráp ôi rồi vua mùi xong xa rồi vọt sẽ đập vào mới vô đấy ớt miên ấy đây xâm rạp ôi rồi vua xót à phị xong khá ớt miên bần tích bần tui đây ngần trưng thử ấy đầm bây ở bàn ấy ớt bần tế bước ca mình đăng chỉ mùi nâng bàn dự khám còn tự tui giúp mà phơi chỉ tui luôn mình trâm tê rồi bọc luôn ấy đầm bạc là mua mấy nè vô mà phơ khuôn ai anh ta mà đo ai sẽ lanh của bên na tới ấy bao sẽ lanh mà lăng á tao về rủ quân của bên na đầm bấy cà phê đầm bấy hùng hải ní chia tu à phi song thá cà miên pro à về chia chia và chạy khi miên rủ quân ấy cai tới bị chỉ mui bàn giật khăm đằng tê đo từ score bàn giật khăm tam thì cái đấy bết mình từ tu vô mau kỳ cương rủ quân chúa mua tham miên phê rẻ bạc chọc ngọt nơi là vị xong khá chịa chạy ba nơi tục hà nì râu tục hà nì râu cứ nơi trong xong tệ bọt xong tệ bọt cứ ngọt cam một phút nâng ốc của bạc tệ phục nè tùm nề trong dây thật tùm nề cơ bản trong dây thật mình rùm vua cơ bản trong dây thật mình phải cắm cơ bản trong dây thật đặt chót cơ bản đôi khi nè từng ọt ê tăng tì bản nâng ai chạy tì phần ất men tì phân pro dân ban ấy thế tì phân pro ở vườn tì phân pro phơi cái chọt hài tì phân pro ruồi bị tè sạt tì phân pro chốt từ tuổi từ đơn đặc cảm nâng cá mơ thái ban nhật khăn nâng đèn chẳng bàn đập bò đi sát hòm răng ở khuôn ái chuyện nhẹ bạc đi bát vận tải thua bết nơi khnông ti ngờ nghịch chừng bộ binh đòi phạm mạc để thù cái này nhật nhông đạp tới thảm miên nẹ phẩm mát à nâng đạp ở tùa thế bộ binh đòi phạm mạc để thù cứ bộ binh đòi ca ọt miên sợ tệ hãy chồng dễ thả nẹ phẩm mát dễ chậm bần tế trực chấp với ban thả bộ binh đòi phạm mạc để thù nâng cứ cô pinh đời ca ọt miền sự tệ sự phê viện bất miền tại ca rồi lực sắc xa ọt miền
Cô bật tới đói ô bê kha mô hạ rứ gò ạ à, bì chia nâng tô mình nọ là bật ngơi tỏ tay mình vô chật tục đạ chìa mùi khía nâng thô bật để ai phở cách thân ông lột ni hơi bình chung dân tam sự tất và tham tư nệp tiền ba nữa. Vẫn tại bài tư chia to và to bài tư chia cơ nó sẽ lãnh chọc chùm tiện cơ sở lãnh chọc chùm tiện chùm tệ chẳng ca bục rất thô ạc miền ca bục rất thô ạc miền nó cứ phạm đi bắt được thô ạc cao lãnh nâng hành chẳng mình mới là na ạc bục rất thế nè. Tôi cho nên cứ áp bị thóm cứ bạo vào mặt tật thù nâng ở bảo lọc và sốt để bố bảnh nhắc nó chia sát chia bậc quân ấy ấy nâng cứ thà ở bảo lọc nè ca để thù bất bật gót nơi sập hiệp xôn chạ sát bậc quân xôn chạ tù luôn hài nấu. Thì cái đấy xong sai thả bà bị bắt để thua đôi mà đấy trời liên chom à rộng bẹt ná ao sẽ tệ rồi lực đắng trừng tôi trời đau bẹt ná rư trời bà bị bắt về ná lá mình niệm lời bước nẹ bà bị bắt thì sắp được cô tư luôn mình niệm tê nông ca ọp rung chìm ràng sẽ tất bật hán co chìa ca chìm ràng sẽ mà sẽ mà thị phòng bè cứ miên lệ tình nạ chấp sẽ cái đây bất nấy thua bất bán chốt mòm tỏm bà nhá co chìm ràng lại bà nhá thân mạng vipassana miên ốp bà rác đo sẽ mà thị đại chìa vì hê ra thua đôi chìa sẽ mà thị nông án lúc sẽ tệ chìa đàm sẽ mà thị để miên bà nhắc chìa rong chìa vì hê ra thua cô sao là thua chẳng lái miên ốp bà rác đo kia sạch tay cầm lăng đây cô sao là thua nục nục sẽ tất bật than mà bạc bị bắt cũng chắc bóng nơi chăn nơi riêng kia xông bay cái nông của sao là thù ní chế bà đẹp bà tê vi sắp thị mình bộ bật tư đời ca chót nơi nông lô sẽ tất bật than mà bạc bị bắt mình miên ca chung ngó hơi có mình miên ca khoai khó sang thua vây đồng ốc bố cứ mình sang à róm đồng bay ao sẽ tệ lực đằng lái sẽ lại hơi để thua bất khả nạ ní bật con lẽ thả nạ bất ní chế tu bạc bị bắt là thua đây chế đuông bật tì men chỉ riêng dân tự chặt chay cơ sở ni ao chỉ phải chay này cơ sở ni ai ai tự nô tê cơ sở chỉ phải chay này cơ sở vấn đề khăn ông vấn đề vấn tiền ni khăn ông vấn sát na ni cứ yểu thả chi vật ni ai cứ sắp tay chỉ thua bết có cứ chia chỉ vật rồi ngày ni ai ca để yểu rằng ni ai chẳng đây chỉ phải chân trả lộ ni lâu chân cha lục ní cứ ở đây giờ mẹ và con thì ông còn bay và cả đây sầm rác đi sẽ tập tập hàn tập tập hàn đây chừng ra ông lớn vừa sắp xa thua bết đây vừa cách vừa nửa tí khnông lộ mơ mơ thì miên sóc rục ó con nè sẽ tập tập hàn nạp bạc để bắt ót kết vừa sầm mà thí ót kết chừng ra ông sự tế ót kết chừng ra ông bị bắt sầm ná ót kết vừa sở ớt riết chóng thơ vây chìa môn sân chẳng ọc nào ở đây để liên chùm rứ đập mình dưới cứ vươn vươn đang thả mạch thế tôi về nơi chọc trong luôn nhớ nẹ phơ đòi tôi mở lưu thả sở tay bật than nắp bạc bị bắt ớt kết phơ sơ ma thi ớt kết chùm ràng sở tay ớt kết chùm ràng bà nhá ớt kết phơ sơ ớt riết chóng thơ vây chìa môn sân chẳng ọc anh ấy cứ về vua làm đang tham mạch thế nè tu sẽ tập tập than đôi ba tình chia hai cứ cao lắm thì ca sẽ đập dồn nói miên cất thôi ấy miên cất sang ấy vì bữa thua bết để ban đập dồn miên sạch hai miên sạch hai có quân mình ban trai có miên đây ập miên sang ấy thế ập miên thơ ấy thế cơ nên toàn bàn sắp dân ta khơi ta dân ta lư ta dân ta sọc tục ta dân lục hẹ dân tô xạ ta dân miền tục ta tại đó từ bàn sắp rồi thua ta vô thua bất tương ọt nâng đó từ vô ta sẽ tập tham chìm ràng là mơ kích thơ ấy tiệt chẳng bàn chìm nữa để sắp rồi thua vô bất tương rạch nâng lục bất tương ra thua nâng nâng nâng
Anh nâng cứ tu sẽ tập tham tiền. Ai chừng này có sao là thua chia bởi cháy này có sao. Sẽ tập tham rất tới chừng ra nâng chia bởi cháy này tiền. Chia bởi cháy này sợ chia bởi cháy này sang bật hạ. Nào mình miên bà nhà hà ấy đầm bây thà. Dương tự phơ dần ni tự phơ dần nô. Đầm bây ao dương ban chừng ra nâng sẽ tập tham cứ ọt tê. Và cháy đây xong tham bồng khóc cứ sẽ đập. Dù lúc đi chỉ vật ni ấy cứ sắp đây chỉ thua vật. Hãy thua vật ni ấy thì đây chỉ ở rõm này sẽ đây sọc chật. Chỉ ở rõm này sẽ đây sẽ ngọc. Cứ bồm ở thua vật mềm. Tôi chỉ thua vật. Cô sao cả đó, ạ cô sao cả đó, nhập chia thật cả đó. Tôi chỉ thua vật nên chỉ sọc cả đó, chỉ tốc cả đó. Sọc tốc lâu cái, sọc tốc lâu chật cả đó. Bồm ở thua vật nên mềm. Phơ cách phơ nở ti rồi bọc luôn. Dạng này tự dân mình miễn khả nông lộ. Đời xa vì miễn thua bích chùm nuôi dân nâng ảnh chân. Nâng bàn thật thua bích đi xùm khăn đôi mà lăng. Vì ở miễn sấy mà ai chùm nuôi dân bán ở trên bì lộ. Nghĩ tới tại thua bích bán. Nà thua bích. Ao dân sang trung bì dân trên bì lộ đi bán. Đời xa thua bích nâng ảnh. Bà rùm luôn thua bích chào hơi. Cứ ca sạp ọt dù cứ khuyên miễn sấy sang. Ở đây dù mẹ và con thì ông bùm bay và cà tê. Cô nà được chứ này cùng nứt để kết bạn để bắt được thua hai riêng trong chỉ vết ở khâu bị pro thật đấy đầm bấy bạn để bắt được thua tiếng tay mình men chưa bị hề được thua mình men chưa ập chia sải đập đầu tiên á cùng nứt để kết bạn để bắt được thua hai riêng trong chỉ vết ở khâu bị pro thật đấy đập toàn đấy đầm bấy bạn để bắt được thua tiếng tay mình men chưa bị hề được thua mình men chưa ập chia sải. Vì hề rồi thua đây một cuốn mềm ná, bóc thì chết. Giang mấy giờ mấy lâu rồi nơi giờ mấy giờ mấy anh vì hề rồi thua. Nè, có bần tay đại dương ngọt miên vì hề rồi thua anh chân tê. Bần tay vô thả bạc thì bắt được thua trời thì thua giang nâng giang nâng giang nâng. Tam của cuốn ní, tam của cuốn nục. Anh nâng ai anh chân. Nè, sau khi bài bạc ní, mình nghe sạp xôn ti bọt thoạch chuồn lại. Mình nghe rồi lê bạc thế, mình nghe là ấy. Vì bố bọ thọt chuẩn khóa nâng khuôn ánh. Ốc ca chị ổng vay nát bọc hời. Hời có cầm bông tay rồi sát ẩn tay to từ tiết. Bố sạc cầm bọc hiếp chia ạ phí xoàng thả. Nè, nê cứ chia ca rồi sát ẩn tay chẳng. Đòi nát nê ạ phí xoàng thả. Hay mình nghe rồi lê bạc thế à. Cùng nâng tu khuôn chìa nẹ bạc thì bạc thua nê. Nè hay sự phiền này à phi sang khá cứ chỉ ca là sắc ẩn đại khi nông quật là sang xa và đệ bát tia chân cha lốp mình miền này là đôi chân em miền tây cá bắt đầu duel phi sự phiền về thua bết rồi lấy những phi chỉ vật này nơi thực đây và căn thả miền dương bắt gót lại tại thua bết chỉ bỏ mặt rút giang từng ó. Vậy có chỉ sạch chạy thua. Vậy có chỉ cái đầy bất cực giam thế. Để thọp cho bởi ngơi gần tay. Rốt khơi thăm ở đá, lưu thăm ở đá. Thông khlên đăng ruột đăng phát tập bẹ. Rau xó đăng chỉ chạy đăng lần yêu chỉ thăm ở đá. Vẫn tay sẽ cái đầy này thua bất tầm ổn. Nâng cả nạp con chá chạp bàn thả. Bao vệ ọt miền thua bất tế. Vệ ọt miền ấy thua cách nịt lời. Cách rồi bỏ dưới mình miền. Sắp được cơ chỉ nẹ một phương cách. Chùm nuốt thua bất tầm ổn lý cư ọt miền tế. Miền để thua bất tầm ổn lý ấy. Để phương cách chùm nuốt dường. Nà, hay bà thua bất ai phương cách chùm nuốt dường ba nợ. Miền ấy đầy mình bị ruốt. Chùm mùi đang thua bất. Bị ruốt đang bạc bị giáp. Bạc bị bắt coi chùm ra làng. Cái nó bằng áo ơn tư. Đào im nạch này ốc. Cái này sẽ dập ở cháy ruốt. Bạc bị vệ sẽ thua. Thì xông ạc nó mô thân y.